Los na, los na, los saib cov me nyuam me nkag khab xwb cov no. Rub kiag sab tod. Tso plhuav. A ya. Saib seb nrau cas na, cov no cov nyuam nyuj na. Rub kiag pem tod. Nrau xwb xwb cov no. Thawb kiag sob. Muab koj tus npas mus thawb kiag tus daj koj sob. Ua txaus ntshai heev hwv. Ua cas ua tau. Tso plhuav. Tso, tso ces nrau lawm. Nrau kiag. Cov nyuam nyuj no ua tau txaus rhiab dhau lawm. Nrau kiag. Koj tso plhuav hluas sob, nws thiaj poob nrau sob. Ua cas? Khi koj tus ha. Ua txaus ntshai tshaj plaws li. Cov me no mas ua tau txaus ntshai dhau cov me no. Nrau kiag. Nrau xwb, nrau xwb. Ua cas tsis mob siab li ne, cov me nyuam nyuj no na. Nrau kiag lawm na. Saib paub kub kawg thiab sub. Yawg plaws xwb thiab ntag. Tsis nrau, tsis nrau lawm, nrau zoo saib heev lawm cov no na. Cov nyuam me me no mas tsis yooj yim kiag thiab. Chim siab mam ua na cov no na. Cov no mas tsis nrau ces tsis nrau, nrau ces nrau ntev tsawv na cov no no. Yawg plaws xwb thiab ntag cov me nyuam me no. Nyuam dub ntawd caj dab mas loj tas tas yom. Yog nyuam dub ntawd caj dab zoo luaj yom. Tseem zoo tshaj yawg loj ntawd no. Ua yog, nrau lawm, heev tas tas cov me no. Khub no ces nrau nrau kom zog tas li na. Tus no mas nrau tsis txav chaw kiag li. Cov no ces lub laij khab seb twg mus ntawd cov no. Ua yog, ua kub kawg thiab lawm. Kub chob av nrog ncig. Ua cas cov no yawg liab ntawd yuav ua pa loj luaj li lawm. Siv zog heev los. Tsis tau paub nrau li os cov no na. Ob tug no ces nrau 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 kom khiav tsis tau li cov no. Cov nyuam me no mas nrau nyiam nrau tshaj plaws li. Ua pa mas luaj tas tas li cov no na. Tsis yooj yim. Yog nrug nrug ua kub peb saib lauj cov me no na. Heev tshaj plaws li cov no. Siv zog kawg kiag li. Tib tsi tso kiag tsim los thiab ces hnov plab yeej yuav tsis tau li. Ua cas daj tshee tshee lawm? Lij kawg nkaus thiab lauj. Lub no caj dab zoo nkauj. Nyuam nyuj lub no caj dab cuag cov phaw loj es xwb. Lub no. Nrau nrau ib ntus ces caj dab ces zoo xus, ncaws plaws xwb thiab ntag lauj. Ua yog, ua yog, tawg plo xwb sas. Khov tshaj plaws. Nrau qhov qub nkaus xwb, nrau tib lub voos ntawm no xwb. Tswm hauv paus kub. Nrau ntev kawg. Siv zog tag plaws li. Ob tug no mas thiaj txawj nrau kiag lub voos no xwb ob tug no. Nrau kiag qhov no ces kiv mus kiv los qhov no xwb na. Nkaug kiag ntag. Nrau ib chim zog tas mas ua kub. Khov ib yam nkaus ob tug no. Laub tsis mus yawg. Nyiam nrau tiag tiag. Cov no thiaj khuaj cov hauv cawv as cov no na. Ua cas yus nrau lawv yus pob tw tseem nqa saud thiab. Laub lawv na yus pob tw nqa hlo thiab. Tus dub ntawd lub caj dab zoo dhau yus. Tus dub no sis hnub sis haj yam zoo, hnub ces ntug cuag puag pem cuag twm los xwb tus nyuj no. Caj dab zoo dhau. Koj saib neb tus caj dab twb tsis loj npaum as. Nyuj tus dub no ces caj dab ces zoo tshaj plaws li. Sawv sw, heev tshaj plaws li. Cov no, cov no ces yuav lub laij khab thiab leej twg yuav ncaim xwb ntag cov no. Caj dab zoo nraug los ntov los ntov tsis mus li thiab. Ua kub me, ua kub me na. Yog mas txog siav tas tas li. Laij khab. Tshaj plaws li. Cug nkaus xwb thiab ntag, tsis yooj yim lawm. Tsis yooj yim thiab lawm. Tiag tiag lawm, cov nyuam nyuj no mas nyiam nrau tshaj plaws li. Tus dub ntawd ces yog ua lub ntawd mus ces mus kiag ntag os, nws laij lub ntawd kom laib li ntag. Rau ntev loo thiab tsam no. Xyaum nrau no thiaj li. Ua zog tas li tsam no. Nrau ntev khua li xwb. Nrau siab leej twg lub siab yuav tu lub tsam no na. Zog tas, siv zog kawg thiab. Nrau mus nrau los tib qho chaw no dua xwb thiab. Txawj tsheb tshaj plaws li os tus no na. Ob tug no ces txawj tsheb yam nkaus li. Xab xab quav taws plaws thiab tsam no. Sab khua, cov nyuam nyuj no nrau ntev kawg. Nyiam nrau tshaj plaws li. Nrau ntev loo thiab. Ua cas rhiab lawm los? Zog tas tsam no na. Dub xoob siab kiag tes na. Tej zaum tsam no yuav khiav lawm thiab na. Saib seb nrau cas, ntev loo zog tsuag thiab. Hais kom tsum mas nej. Dub xoob kiag mas. Saib seb yuav nrau cas ntxiv. Nrau ntev ces nyuam nyuj ces zog tas lawm. Nrau, nrau, so ntev ho. Thaiv lawm, nyob ze lawm. Nkaug. Tsis tau txawj tais tsis tau txawj khiav kiag. Daj tsau heev dhau. Dub muaj qhov xoob siab me ntsis na. Liab paub tias lawv tais txhob tso heev thiab mas. Paub tias lawv yuav tais txhob nrau heev na. Thaiv lawm. Nrau ntev loo thiab. Yeej.